Lección 30. El sonido de la letra I cuando se viene enfrente de las letras. The sound of the letter E when it's come in front of all the letters. I की ध्वनि जब वह सभी वर्णों के आगे आती है. I con A se dice ia. Por ejemplo, familia, energía. I con B se dice I. Ejemplos, IVA, libertad. I con C se dice IC, crítico, lógico. I con D se dice ID, identificación. I con E se dice IE, piensen, pienso. I con F se dice if, no hay muchas palabras. I con G se dice IG, igual iglesia. Y con H se dice I, porque H nunca da los sonidos. No hay muchas palabras. Y con G se dice IC, hijo, hija. Y con K se dice IC, no hay muchas palabras. Y con L se dice IL, iluminado. Y con M se dice IN, importante. Y con N se dice IN, invierno. Y con O se dice IO, no hay muchas palabras. Y con P se dice IP. Y con R se dice ir to go. Y con S se dice isla. Y con T se dice Italia. Y con U se dice IU, no hay muchas palabras. Y con V se dice I, no hay muchas palabras. Y con W se dice I, no hay muchas palabras. Y con Y se dice IE, Dioduro. Y con izquierda se dice ish. Por ejemplo, izquierdo, izquierda.